управлениетын начальнигын эбээһинэн толорооччу Надежда Гаврильевна Дьячковскаяны. Убастабыллаах бүгүҥҥү өрөгөйдөөх үбүлүөйгэ мустубут ыалдьыттар, педагогический коллектив, үөрэнээччи представителлэрэ, аҕа көлүөнэ представителлэрэ, онуттан бары выпускниктар. Эһигини барыгытын ититик истиҥник үөрэх управлениетын уонна тус бэйэм ааппыттан бу өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн оскуолабыт 75 сааһынан эҕэрдэлиибин көҥүллээтим. Биһиги үөрэх управлениетыттан манна сүрдээх улахан дириҥ ис хоһоонноох приветственный адрес суруйан аҕалбыппыт. Ону миэхэ бүгүн тыл этэр дьонно элбэхтэр. Ол иһин туран Иван Романович педагогическай коллективынан маны ааҕыахтара диэн тураммын манна эһиэхэ улаханнык аахпаппын. Бу инники эппит дьоннорго барытыгар мин холбоһобун. Ол курдук биһиги нэһилиэкпит главата, оскуолабыт директора, муниципальнай тэриллии главата Корякин Дмитрий Панкратьевич үчүгэй баардык эттилэр. Бу биһиги оскуолабыт Хатырык оскуолата республикаҕа Намҥа киллэрэр кылаатын, онон улаатыны этиэххэ ол курдук бу саха сиригэр эрэ буолбакка, биһиги выпускниктарбыт Хатырык орто оскуолатын бүтэрбиттэр бүттүүн Россия сайдыытыгар, кини социальнай-экономическай сайдыытыгар кылааттарын киллэрэллэр диэтэххэ, бүгүн айас сымыйа буолуоҕа диэн. Ол курдук биһиги учуонайдарбыт наука киллэрэр кылааттара, биһиги выпускниктарбыт именно хаһаайыстыба бары түөр үлэлиир дьоннор батын киллэрэллэр биһи батын билэбит, билэбит. Оскуола 75 сыл тухары кэннин хайан көрдөххө, алдьархай элбэх выпускниктары таһаарбыт буолуохтаах. Ону биһи бүгүн директор докладыттан иһиттибит. Оскуолаҕа биһи киэн туттар династия учууталлар үлэлээн ааспыттарын биһиги ааттарын бүгүн дакылаакка барытын иһиттибит. Мартын мен манна хасыгыппын наһаа баҕарабын эс. Наһаа аттыахпын баарым, честно скажу. Ол гынан маны аттаттахпына күнү быһа холор мин маннык семейный паарлар үлээбиттэр, маннык заслугалаах учууталлар бааллар. Бүгүн бары биһи кинилэри көрөн, истэн үөрэ олоробут, уон урукку сылларга үлэлээбит битээ учууталлар аттаттахпына мин директор дакылаатын барытын хатылыыр курдук буолабын. Ол иһин туран ти барытыгын ыйыта көрдөһөбүн, мин манна баар бүгүн ти ветераннарбын ааттыахпын наһаа баҕарабын даҕаны бириэмэбит кылгас диэн ити ийэхэ бырастыгын ыгыта көрдөһөбүн. Так вот оттон билигин оскуола коллектива сүрдээх туруннаахтык, үчүгэйдик үлэлээн кэскиллээхтик былааннанан сылдьарын биһи бары үөрэх управлениета диэн сыаналыыбыт. Уон оттон инники оройуон сайдыытыгар бу оскуола киллэрэр кылаата өссө үрдүө, Кини выпускниктара өссө үрдүк таһымнаах буолуохтара, үрдүк культуралаах, билиилээх, көрүүлээх, билиилээх, көрүүлээх уонна биллиилээх дьон буолуохтара диэн эрэнэбит. Уонна манна Максим Кирович Аммосов биир дойдулаахтара бары буолан тураммыт, инники оттон инник эдэр көлүөнэҕэ эрэлбит улахан диэн этиэхпитин наада. Биир оттон манна бары эппит дьоннор хайда эрэ бары бу хатырык оскуолатыгар кыттыгастаахтарын биллэрдилэр, онон мин түгэнэн туһанаммын эмиэ оттон дойдубар кэлэн тураммын Төрөөбүт сирбэр диэн эмиэ этэбин. Онон мин маамам бииргэ төрөөбүт, сэттэ бииргэ төрөөбүттэр бары бухатыгы оскуолатын бүтэрбиттэрэ диэн. Онон бары сыһыаннаахпыт бу таалгалар дьоннор. Бары үөрэбит-көтөбүт, 75 сыл өрөгөйдөөх билин үйэҕэ биирдэ эрэ буолар. Ону биһиэхэ оттон сыаналаан бары үрдүкү тэрилтэлэр биһиги депутаттарбыт Ньургун Семенович, Николай Иннокентьевич представителлэрэ кэлэн сүрдээх сүҥкэн улахан оскуолаҕа эһиги подарок биэрбиккитигэр биһиги үөрэх управлениетыттан эйиэхэ эмиэ махталбытын биллэрэбит. Уонна итиннэ кыттыһан тураммын мин манна үөрүүлээх бэйэм миссиябар киирэбин көҥүлээх. Биһиги приказ быһыытынан Хатырык орто оскуолатыгар Венера Никитична Дьяконова оскуола выпускнига буолан туран билигин Венера Никитична эмиэ үрдээх үөрүүлээх сонуннаах кэлээри сылдьар диэн биһиги билэбит. Кини кандидатка диссертациятын защиталы Питер куоракка сылдьар, ол иһин мин билигин бу эбээһинэс толоро сылдьабыт. Уонна маннык приказ таһааран барбыта. По выделении Хатырыкской средней общеобразовательной школы Намского улуса. Так. В связи с юбилейными торжествами, отмечаемыми в связи с 75-летием со дня основания Хатырыкской средней общеобразовательной школы Намского улуса, приказываю выделить коллективу две единицы оргтехники «Ксерокс Канон» на сумму 40 тысяч рублей, цифровой фотоаппарат «Канон» на сумму 12 тысяч рублей, мебель на сумму 62 тысячи рублей. Так, две путевки, две путевки в улус. летний лагерь «Альянс» на бесплатной основе учащимся Хатырыкской средней школы. Указом президента Российской Федерации 28 февраля 2004 года награжден юбилейной медалью 60 лет победы в Великой Отечественной войне Иванов Семен Никифорович. Указом президента Российской Федерации награжден юбилейной медалью 60 лет Победы Яковлева Анна Дмитриевна награждена. Винокурова Ольга Прокопьевна. Медалью 60 лет Победы Великой Отечественной войне. Награждается Сивцев Иван Иванович. Награждается Попов Гаврил Николаевич медалью Награждается Уваров Роберт Васильевич. Награждается Потапова, Потапова Алена Николаевна, заместитель директора по воспитательной Наумова Александра Ивановна, учительница русского языка и литературы, заместитель директора по научно-методической работе. Награждается Колодезникова Людмила Алексеевна, учитель математики Хабаровской средней школы за достигнутые успехи в обучении и воспитании учащихся. Награждается Ивановна, педагог-библиотекарь Хатырыкской средней общеобразовательной школы. Награждается Мухина Мария Ивановна, учительница язой технологии Хатырыкской средней общеобразовательной школы. Награждается Торопова Надежда Васильевна. Награждается Попова Людмила Николаевна, социальный педагог Хатырыкской средней образовательной школы. Награждается Сыроватская Мария Николаевна, член правкома школы за достигнутые профсоюзные, за достигнутые успехи в профсоюзной деятельности. Награждается Татаринова Любовь Семеновна, член правкома школы за достигнутые Награждается Сунхалыров Николай Анатольевич, учитель физической культуры Хатырыкской средней образовательной школы. Попов Семен Дмитриевич. Дьяконова Людмила Лазаревна, преподаватель английского языка, за творческий вклад в развитие культурно-просветительной работы наследия и УНИСТА. Мне команда онна көрдүһүү быһыытынан дьиэ кэргэн уонна молодежной политика отделын грамотата баран туттарарын көҥүллэр. Награждается Попова Наталья Семеновна, учительница национальной культуры, якутского языка и литературы. Награждается Иванов Александр Яковлевич, учитель национальной культуры. Ой, извиняюсь, Иванова Александр Яковлевич. Это грамота отдела молодежи. Награждается Попов Иван Романович, директор Русской союза. Награждается Слепцов Николай Владимирович, глава администрации Хатырыкского наследия. Барыгытын бу үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибитин көҥүллээн уонна инники өттүгэр оскуолаҕа үрдүк ситиһиилэри, педагогическай коллективка үчүгэй үөрэнээччилэри, бары үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ уонна бары оттон педагогическай коллективтарга дьолу-соргуну, уһун үйэни, доруобуйаны баҕарда көмөлөһө. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Николай Владимирович Слепцовка. Так, мин оттон олохтоох дьаһалта биир үрдүк наҕараадатын, бочуотунай грамотатын Туттарыахпын баарабын. Администрация Хатырыского наследия муниципального образования Намский УУС награждает, награждает Аргунову Ольгу Георгиевну, психолога Хатырской средней общеобразовательной школы имени Максима Кирилловича Мосова за добросовестную плодотворную работу в воспитании подрастающего поколения Родины легендарного государственного и политического деятеля Республики Саха-Якутия Максима Кирилловича Мосова и в связи с юбилеем школы. Так, инник грамотаны наҕараадыннар Михаил Михайлович Абрамов, оскуола тутаах тыа Тагиник Бочуотунай грамотанан наҕараадынар Собакин Данил Егорович, оскуола физкультура учителя. Маннык бочуотунай грамотанан наҕараадынар Собакина Татьяна Васильевна, начальный класс учителя. Почетная грамота наградана Попова Антонина Егоровна, физика учителя. Почетная грамота наградана Бу оскуола эрэ буолбакка, биһи нэһилиэкпитигэр эмиэ улахан көмөнү оҥоро сылдьар оскуола тутаах үлэһитэ Кривогорницын Александр Иванович. Так, почетная грамота наградана Пурина Наталья Николаевна. Оскуола остолобуойун сэбиэдиссэйэ. Так, онно махтал группун аҕан иһитиннэриэхпин барабын. Благодарность. Уважаемый Николай Иннокентьевич, администрация Хатырского наследия муниципального образования Намский УЛУС и администрация Хатырской средней общеобразовательной школы имени Максима Кирилловича Мосова выражают вам огромную благодарность за поддержку и помощь в развитии и становлении подрастающего поколения Родины легендарного государственного и политического деятеля Республики Саха-Якутия Максима Кирилловича Мосова. Ваша неоценимая помощь и поддержка является ярким примером патриотизма, любви к родной земле, становления подрастающего поколения, развития образования путем преобразования села. Мы гордимся всеми вашими успехами, достижениями, помощью в социально-экономическом развитии села. Желаем вам дальнейших достижений в работе, успехов в благородном деле воспитания подрастающего поколения, крепкого здоровья, счастья и благополучия вам и вашей семье. Маны күндү депутаппыт, күндү помощнига Баһылай Николаевич Инник махтал суругу туттарыаххын барабын Анатолий Николаевич Алексеевка. Ол гынан Анатолий Николаевич бэйэтэ билигин солото суох ыксаан барда, онон биһи маны үөрүүлээх түгэҥҥэ туттарыахпыт. Махтаныаххайын! Махтал суругу туттарыаххын барабын. Ити марын биһи эмиэ выступлениебытыгар уонна инники да выступайдаабыт. дьоннор санаппыттара. Ол курдук биһиги оскуолабыт выпускницата билиҥҥи билигин улуус үөрэх управлениетын начальнигынан биһидэр Венера Ильиничнаҕа биһиги улаханнык махтанабыт. Кини бу үлэлиир кэмнэригэр биһиги оскуолабытыгар уонна бу бүгүҥҥү юбилейдаах күммүтүгэр олус элбэх көмөнү оҥордо. Онон бу махтал суругу эбээһинэһин толоро сылдьар биһиги эмиэ выпускницабытыгар, убаастанар киһибитигэр Надежда Гаврильевна Дьячковская туттарыахым барабын. Инник же махтал суругу туттарыахым барабын. Бу марын Эһиги Борис Тиликки курдук ааспыт сыл ахсынньы үһүбэтиэт күнүгэр олохтоох дьаһалта уонна университет бииргэ үлэлэһэргэ договор түһэрсиппит. Ол договор түһэрсиппитигэр бу Саха государственный университет биологогеографическай факультетын декана Пестряков Борис Николаевич бу договор түһэрсиллэригэр улахан көмөнү уонна бу биһиги нэһилиэкпитигэр уонна оскуолабытыгар кини куратор буолар. Онон киниэхэ эмиэ бу махтал суругу туттарыахым бараммын. Ол гынан кини бэйэтэ бэйэтин суох буолан, бэйэтэ докторскайын көмүскүү буолан кэлэн кэлбэтэ, ону биһи эмиэ үөрүүлээх түгэҥҥэ туттарыахпыт. Инник же махтал суругу туттарыахым барабын. Бу эмиэ биолого-географическай факультет тутаах үлэһитигэр Вадим Юрьевич Чебыевка. Аны километрын иллэгэ хоппойон көрбөтө, ону та киллэрэн тутарыппыт. Так, оттон бу эһиги бары кинигэни көрдүгүт ини? Бу маннаттан бу биһиги сөбүлэһэн бараммыт ахтыы кинигэтин таһаарыахха диэн былааннаммыппыт. Оннотон бу бүгүн сүрэхтэммит кинигэ бастакы тома диэн буоллун. Маннык салгыы өссө ахтыыларгытын баһаалта киллэриҥ. Бүгүн даҕаны эбэтэр кэнники даҕаны ахтыыларгытын биэрин, оччоҕуна эмиэ салгыы ахтыылар кинигэлэрэ тахсан иһиэхтэрэ. Уонна оттон мин бэйэм тус бэйэм ааппыттан бу манна олорор уонна ыалдьыттыы кэлбит уонна убаастыыр киһибэр улаханнык махтанахым барабын. Ол курдук оттон эһи бары билэр киһигит. Оннооҕор биһиги оскуолабыт аатын Россияҕа тиийэ аатырдыбыт. Бэйэм күндү убаастыыр учууталбар махтанахым барабын. Кини бэйэтэ бу учуутал учуутал эрэ буолбакка киһи быһыытынан киһиэхэ сыһыаннаан оннуттан бу идеяларбар үөрэххэ киирэрбэр улаханнык көмөлөспүтэ. Оннуттан бу ахтыы кинигэтигэр бэйэм ахтыыбар эмиэ кинини ахтан суруйбутум. Онон бу биһи күндү бастыыр Владислав Галиевич Ядыревка бу кинигэни туттарыахпын Өссө биирдэ иһитини бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна мантан киэһэ үөрэ көтө сылдьаргытыгар баарым. Баһылы. Билигин тыл бэриллэр оскуола директорыгар Иван Романович Поповка. Сүрүгүрүтэ киһинэн билигин эмиэ бу биһиги бэйэбит Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын администрациятын аатыттан грамоталары, почетнай грамоталары уонна махтал суруктары туттарарбын көҥүллээн. Ол туттара эмиэ бастаан манна биһиэхэ эмиэ бу грамота кэллэ. Союз детских общественных объединений Республики Саха-Якутия За Родину и добро, добро, и, добро и справедливость грамота награждается Марта Васильевна Винокурова, Хатырская средняя школа, за вклад в воспитание подрастающего поколения, развитие детского творчества и молодежного движения республики в связи с 80-летием пионерии Якутии. Винокурова, Почетная грамота награждается Маркова Мария Васильевна, учитель русского языка и литературы Хатырыкской общеобразовательной средней школы имени Максима Кирилловича Аммосова за успехи по обучению и воспитанию учащихся и в связи с 75-летием со дня основания школы. Мария Васильевна. Итинник ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Мухина Мария Васильевна. Маннык же ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Оконешникова Саргылана Афанасьевна. Грамота. Награждается Татаринов Афанасий Иннокентьевич, руководитель кружка открытой общеобразовательной средней школы имени Максима Кировича Мосинского, за добросовестную работу в связи с 75-летием со дня основания школы. Итинник ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Аргунова Феврония Николаевна. Эр толобут музыка штаба. Почетный грамотанан награждаланар Сыроватский Егор Павлович. Максим Кирович Амосов аатынан Владивосток охраннига. Инник ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Куличкина Матрена Владимировна. Инник ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Абрамова Дина Алексеевна. Итинник ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Макарова Пана Павловна. Маннык ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Коротова Зоя Ивановна. Маннык ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Чепалов Петр Петрович. Почетной грамотой награждается Суханова Анна Васильевна. Грамотанан наҕараадаланар Маркова Маргарита Дмитриевна. Бу үлэһиттэр бу бары үлэлии сылдьар буоланнар манна хантан специально киирбэтилэр буолла. Ол да буоллар кинилэр ааттарын биир маны үрдүк трибунаттан оскуола администрациятын аттан ааттаатахпына сатанар. Грамотой награждается Павлова Матрена Семеновна. Почетной грамотой награждается Докторова Мария Иннокентьевна. Грамотой награждается Соловьев Афанасий Афанасьевич. Никишковна грамотно награждаланар Дорофеева Екатерина Константиновна. Маннык грамотанан наҕараадаланар Аргунов Семен Кондратьевич. Грамотанан наҕараадаланар Кривогорницына Мария Борисовна. Аныжы грамотанан наҕараадаланар Попов Александр Александрович. Итинник хоһоонноох грамотанан наградаланар Яковлев Семен Иванович. Маны грамотанан наградаланар Обутова Наталья Михайловна. Өссө төгүл, өссө төгүл бу наградаламмыт дьоннор барыларын бу оскуола юбилейинэн үөрүүлээх күнүнэн, өрөгөйдөөх күнүнэн итинник истиҥник оскуола администрациятын аатыттан эҕэрдэлиибин уонна бу грамотаны кинилэргэ мин өссө тириэрдиэҕим. Сыанаҕа ыҥырабыт тыл хаһаайыстыбатын техникумун директора Валерий Гаврильевич Попов аатыттан студправком председателин Ирина Семеновна Рееваны. Күндү биир дойдулаахтарым, учууталларым уонна оскуоланы араас сылларга бүтэрбит выпускниктар, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт оскуолабыт юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумун эҕэрдэ суругун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Приветственный адрес коллективу Хатырыкской средней школы имени Максима Кировича Аммосова. Администрация и студенческий совет Якутского сельскохозяйственного техникума от всей души поздравляет 75-летием. История школы – это творческая биография большого сплоченного коллектива людей, среди которых во все времена были неутомимые труженики и энтузиасты. Сегодня нет в республике Саха-Якутия уголка, где не трудились бы выпускники нашей школы. Через эту школу прошли многие руководители республики, политические и научные деятели, передовики производства. Уважаемые коллеги, желаем коллективу учителей новых поисков, созидательного труда, творческих взлетов, ежедневной радости от занятия любимым делом. Школьникам побольше упорства во владении знаниями, успехов при умножении того, что приобрели. И всем крепкого здоровья, исполнения желаний, большого счастья и благополучия. С уважением директор Якутского сельскохозяйственного техникума Валерий Гаврилевич Попов. Оскуола историятыгар элбэх салайааччылар үтүө үгэстэри, саҥа сүүрээннэри киллэрбиттэрэ. Хатырык орто оскуолатыгар араас кэмҥэ олус ситиһиилээхтик үлэлээн ааспыттара уонна араас кэмҥэ кэнчээри ыччаттары уһуйбуттара. Ол дьоннортон бүгүн биһиги сыанаҕа ыҥырабыт. Өр кэмнэргэ завуһунан үлэлээбит Айталина Прокопьевна Попованы, Мария Семеновна Игнатьеваны, завуһунан үлэлээбит Матрена Семеновна Сидорованы, иитэр үлэҕэ завуч Владислав Гаврильевич Ядреевы, иитэр үлэҕэ завуч Владислав Гаврильевич Касьянов, өр сылларга учууталлаабыт Мария Алексеевна Петрованы, библиотекаҕа үлэлээбитэ Кристина Константиновна Попованы, завучтаабыта уонна директордаабыта биһи оскуолабытыгар Яна Егоровна Корякина уонна иитэр үлэҕэ завуһунан үлэлээбитэ Валентина Дмитриевна Куличкина. Бука барыбытын үөрүүлээх быһыыга-майгыга сыанаҕа ыҥырабыт. Ытык-мааны ыалдьыттар, убаастабыллаах ветеран учууталларбыт, эһигини бу юбилейдаах күнүнэн итиитик истиҥник араас сылларга үлэлээбит директордар, завучтар, библиотекарь уонна учууталлар аатырыттан өссө төгүл үөрэн-көтөн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу оскуолаттан тахсыбыттара тыһыынчанан тыһаатын үлэһиттэрэ, сүүнэн учууталлар, медиктар, бааллар художниктар, артистар, предпринимателлэр аныгы үйэ идэтин баһылаабыттар. Бука барыгытын өссө төгүл наар үчүгэй санааны баҕаран туран өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна оттон тылбытын биэрэбит. Биһиги бу оскуолабыт, үлэлээбит оскуолабыт материальнай техническэй туга диэххэ баазата хаҥыырыгар тех средства ылан биэрэхпит диэн тылбытын биэрэбит. Биһигини эҕэрдэлии кэллилэр Нам улууһун орто оскуолаларын директордара, ол курдук Айталина Прокопьевна Попова Нам маҥнайгы нүөмэрдээх Нам орто оскуолатын директора Александр Гаврильевич Дураев Хамаҕатта орто оскуолатыттан, Николай Николаевич Москвитин иккис нүөмэрдээх Нам орто оскуолатыттан, Василий Иннокентьевич Эверстов саха-французскай оскуолатыттан уонна Валерий Ефремович Егоров Нам начальнай оскуолатыттан. Баһаалыста сценаҕа ынырабыт. Бүгүн сааскы чаҕылхай сырдык күн биһиги бары убаастыыр, таптыыр, ытыктыыр оскуолабыт 75 саастаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир. Итинэн биһиги бу Нам улууһун орто оскуолаларын педагогическай коллективтарын ааттарыттан бүгүн эһигини итиитик истиҥник, күндү коллегаларбытын, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри, Хатырык сирин общественноһын эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Уонна бу биһиги эдэр коллегабытын Иван Романовыһы эмиэ бу бастакы түһүмэх улахан событиетынан эмиэ эҕэрдэлиибит уонна бу билигин кэмҥэ тон оскуолалар иннилигэр сүрдээх элбэх эппиэттээх моменнар бааллар. Ол курдук биир кэлим экзамени туттарыы, тохсус кылааска саҥа экспериментальнай биир кэлим экзаменнэри туттарыы уонна оттон биһиги улууспут оскуолалара бары тус-туспа хайысхалаах үлэлииллэр. Онно бу саҥа биһиги Хатырык оскуолата политологическай хайысхалаах үлэлиирин туһунан бүгүн бу үрдүк трибунаттан иһиттибит. Онон бу коллективка үрдээх үрдүк таһаарыылаах үлэни баҕарабыт, бары үчүгэйи, кэскиллээҕи, сырдыгы, үтүөнү. Онон мин бүгүн түгэнинэн туһанаммын манна үлэлээбит, хамнаабыт киһи быһыытынан эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын бииргэ үлэлээбит бары ветеран учууталларга Кыайыы күнүнэн Кыайыы сырдык өрөгөйдөөх юбилейа чугаһаабытынан манна мустубут ветераннарбытыгар эһиэхэ барыгытыгар үтүө мааны доруобуйаны бары үтүөнү дьолу-соргуну баҕарарбын көҥүллээн. Өссө оннуттан бу трибунаҕа тахсыбычча мин долгуйан үөрэн тураммын Биһиги оҕолорбут бастакы учууталларын Надежда Степановнаны бүгүн грант хаһаайката буолбутунан, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна буолбутунан итиитик истинник бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кини үөрэппит кыыһа Саргылана Алексеевна Хэттис оскуолаҕа билигин начальнай кылаас учууталынан үлэлии сылдьар. Ааҕа быга үөрэппит оҕото Наталья Алексеевна билигин Сеул куоракка Южнай Кореяҕа корейскай филологияҕа аспирантураҕа үөрэнэ сылдьар. Онон биһиги бу учууталга махталбыт улахан уонна томтоох баар ситиһиини туйгун доруобуйаны дьиэ кэргэнигэр дьолу-соргуну баҕарарбын көҥүллээн. Үөрэммит оскуолабын бу Өрөгөйдөөх юбилейынан уонна үлэлии сылдьар коллективтэри үөрэппит учууталларбын биһиги иккис оскуола аатыттан ис сүрэхтэн алгыан тула эҕэрдэлиибин көҕүлээн. То биһиги оскуолабыт Аллаха үчүгэй специалистары таһаарар, то биһиги даҕаны бу көрөргө курдук учууталларбытын туйахтарын хатаран бу оҕолору үөрэтэргэ биһиги үлэлээн кэллибит диэххэ наада. Уже биһиги уже сүүрбэ алталыы, отуччалыы сыл биэс саастаах үлэһиттэр буоллубут. Онон бу холобура мин этиэм этэ, бу биһиги Хатырык орто оскуолата диэн кырдьык инники өттүгэр сайдыылаах, өссө сайдан чэчирии, маннык же элбэх үчүгэй выпускниктардаах буола үлэлии хамнаһырытын диэн баҕарыам этэ. Здоровый буолун! Убастабыла Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, выпускниктар, учууталлар, этни бу саха-французская школа аатыттан истиҥ эҕэрдэ бу юбилейгытынан. Би школабытын эһи олорбут эмиэ үөрэнэллэр, үрдэ үчүгүйдүк үөрэнэн университекка үөрэнэ сылдьаллар уонна школада үөрэнэ сылдьаллар. Ол курдук школаны туйгуннук бүтэрбит, уонна университекка отлично үөрэнэ сылдьар Любомирова, уонна Пинигина Маша бу школа чиэһин көмүскээн республикаҕа суперфиналга киирэн первое миэстэни ылбыта быйылгы үөрэх сылыгар. Онон барыгытын эһи бу үөрэнээччилэргитин бу учууталлары эһи үчүгэй үөрэнээччилэри таһааттаабыккытын биһи школа аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ. Уонна инник этэн тураммын бу приветственный аадыры бэйэ дириэктэргитин тутарбын көҕүллээ. Оскуола дириэктэрдэрин ааттарыттан подарокпытын манна үлэлиһэдьыбыт оскуола саабыстарын дириэктэрдэрин кытта кыттыһаммыт улахан цветной телевизор туттарабыт. Сыанаҕа ыҥырабыт Дьокуускайдааҕы Нам түмсүүтүн аатыттан Попов Гаврил Николаевиһы. Гаврил Николаевич РСФСР үтүөлээх учуутала, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна. Күндү Хатырыгым дьоно, мин Хатырыкка төрөөбүтүм, үөскээбитим, үөрэммитим. Онон наһаа, наһаа диэн долгуйабын. Тоҕо мин иккиһим таҕыстым, маҥнай ити медаль ыларбар көрдөспүтүм олох кылгастык этээри, куоракка Нам түмсүүтэ диэн баар. Ол Нам түмсүүтүн сэбиэтин чилиэттэрэ манна Петров Афанасий Николаевич, Алексей Дмитриевич, мен уонна атыттар да бааллар. Уонна ону таһынан үөрүүлээх сураҕы мин иһиттим бу күннэргэ Хатырык филиала тэрилиннэ Нам түмсүүтүн иһинэн. Онно Нам түмсүүтүн иһигэр Хатырыктартан 500 оҕо студенттар уонна улахан дьоннор куоракка үөрэнэллэр уонна үлэлииллэр эбит. Онон бу биһиги үлэбитигэр, Нам даҕаны үлэтигэр, Хатырык, Нам Хатырыгар уонна куорат үлэтигэр даҕаны улахан көмөлөөх буолуоҕа дии саныыбын. Биһиги үөрэммит сылларбытын өскөтүн ахтар буоллахха алдьархай ыарахан этэ, олох кылгастык этэбин. Биһиги аҥардас биир эрэ тылынан мин этиэхпин баҕарабын. Сэбиэскэй былаас суоҕа эбитэ буоллар, биһиги маннык үрдүк үөрэҕи кыайан ылыахпыт суох этэ. Отто да үөрэҕи ыларбыт саарбах. Оннооҕор сибилиҥҥи бириэмэ көрдөрөр, төһө үөрэх ыараабытын, хайдах кыахтаах эрэ оҕолор үөрэх, үрдүк үөрэҕи ылар кыахтаммыттарын. Биһигини аҥардас мин өйдүүбүн кылгастык эттэххэ оройуонтан отучча километр сиргэ атынан, атынан массыына суох килиэби аҕаланнар күҥҥэ биирдии быһыы килиэби уонна итии чэйи иһэрдэллэр этэ. Онон эрэ биһиги нэһиилэ дьиэбитигэр атахпытыгар хааман кэлэрбит. Ити аҥардас этэр. Итини таһынан биһи сэттис кылааһы бүтэрээппитин кытта интернакка ток бар аһын, таҥаһын барытын хааччыйаннар. Дети билигин интернеттэр сотуллаллар, билигин все диэн урус таҥас-сап биһи дириэктэрдэр түҥэтэр да буоллахпытына кыаллыбат оҕолорбутугар олорбут эмиэ суохтар. Онон мин бу трибунаҕа таҕыстым, аҥардас Нам ити түмсүүтүн эҕэрдэтин этэ таарыйа. Нам түмсүүтүн мин көрсүбүт дьоннорум манна тахсарбын истэн бараннар ити туһунан этэрбин көрдөрбүттэрэ. Ити маҥнайгы көрдөһүүлэрэ. Иккис көрдөһүүлэрэ кинилэр этэллэр хас көрсүбүт дьонноргун үчүгэйдик биһиги ааппытыттан уураан уураан сыллаан сахалыы илиилэрин күүскэ тутун, үчүгэй доруобуйалаах буоллуннар, оҕолоро үчүгэйдик үөрэнниннэр уонна инники кэскиллэрин хаһан даҕаны сүтэрбэтиннэр диэн. Хитини мин Нам түмсүүтүн аатыттан эһиэхэ тиэрдэбин. Потому что сорохтор персонально бэйэлэрин фамилияларын эппиттэрэ, олор ол этиллибити буоллар билигин манна наһаа уһун буолуо этэ. Онон Нам түмсүүтүн аатыттан эһиэхэ барыгытыган биһиги тапталлаах оскуолабыт өссө төгүл сайдыаҕа. Ол сайдара ити Афанасий Николаевич Алексеев ректор баран хаалла саамай кэскиллээх саҥа эдэр салайааччылар договор оҥостубуттар. Бу договордарын быһыытынан биллэн турар икки биир ааттаах ЯГУ имени Амосова, школа имени Амосова олох тэбис тэҥҥэ бэйэ-бэйэлэригэр научно да өттүнэн көмөлөһүөхтээхтэр. Уонна мин үөрэбин политическай направлениены ылбытын. Миэхэ замечание биэрбиттэрэ, бүтээри тураммын этэбин, коммунистар съезд билиҥҥээҥи дылы коммунистпын, манна коммунистическай лохочей значок Ленин орденын курдук биэрбиттэрин бэйэм кэппэтэҕим. Быһыйдар, ола Ленин ордена. Көрүн. Маны иилинэн кэлээриҥмиппэн, аны Ленин орденын иилинэн кэлбит диэхтэрэ диэммин иилиммэккэ этэ. Сиэппэн уган кэлбитим. Ол съезкэ сылдьаммын мин бу Амуһап тугар статуя түспүтүн утарбытым. Ол гынан үс позициянан үлэтин ыытыахха диэн. Гааһы толору киллэриэххэ, асфальы асфальы толору туохха хатырыгы бүтүннүүтүн киллэриэххэ, үсүһүнэн буоллаҕына ол быһаарыллар дьыала, үсүһүнэн буоллаҕына бу бөһүөлэк олох образцовай буолуохтаах, республикатыттан бүтүннүүттэн кэлиэхтээхтэр, ол иһин буоллаҕына визитнэй карточкатынан эргэ оскуола буолуохтаах. Онон эргэ оскуолатын олох үчүгэйдик тупсаран дириэктэргит биһиэхэ эрэннэрдэ биһи наһаа кыра круглый остуолга олоруммут үөрдүбүт. Уонна бүтээри тураммын мин икки улахан Поповтар бэйэтин фамилиятын туохтаан этэр диэбэппин. Бу оскуола туругуруутугар Попов Пет Павлович улахан оруолламмыта. Кини үстэ дириэктэринэн ыҥырыллыбыта. 32, онтон 38 сылларга дылы. Ити сылларга бу оскуола тутуллубута гражданский сирий героя Егоров саҕана. Кини салалтатынан бу оскуола атаҕын турбута. Онтон наһаа талааннаах үлэһит буолан Хатырык уола Попов Пет Павлович министерство мэнээн киһини ыҥырбаттар этэ. Билигин член бригады диэннэр ыҥыраллар. Тугу да билбэт киһини. Кини онно тиийэн өр сылларга заведующайынан үлэлээбитэ. Иккис, бүтээри туран этэбин, ити сыһыаннаах бүгүҥҥү үлэҕитигэр иккис боппуруоспут Попов Петр Николаевич диэн алталаах, алталаах диэн алта тарбырахтаах. Кини манна төрөөн баран Ньурбаҕа өр сылларга дириэктэрдээн районо ведесиэнин үлэлээбитэ уонна аамаҥнай Оҥуосап аатын пионерскай тэрилтэҕэ Нам уола бэйэтин дириэктэрдиир оскуолатын отрядын аатын ону иннэппитэ. Бобуллар тоҕуна дааза. Ону таһынан Рая Субаевитта кэпсэтиспитэ. Ону таһынан Максим Кирович аатын ЯГУга иҥэрэргэ правдаҕа уонна Рая Субайга бэйэтигэр суруйбута. Ол биир истии муннунан буолбута. ЯГУ Биһиги Максим Кирович Амосовпут аатын ылбыта. Онон ити дьоннору биһи умнуо суохтаахпыт. Онон эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин, здоровай буолун, настроениелаах буолун, өссө төгүл юбилейдиэхпит. Оскуола коллектива үтүө суобастаахтык, үүнэр көлүөнэ чиҥ билиилээх, сиэрдээх буолан иитиллэн тахсарыгар үлэлиир. Аҕа көлүөнэ уопутугар олоҕурар, олорбут олоҕун салгыыр. Билигин сыанаҕа ыҥырабыт, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ анал стипендиялары олохтообут учуутал династия дьиэ кэргэттэриттэн. Сыл бастыҥ учуутала, сыл бастыҥ үөрэнээччитэ Максим Кирович Амосов аймахтарын аатыттан анал стипендияны туттарарыгар ыҥырабыт. Хатырык орто оскуолатыгар өр сылларга салайар үлэҕэ үлэлээбит Билигин Нам маҥнайгы нүөмэрдээх политехническай оскуолатын учууталыгар Яна Егоровна Корякинаны. Тыһыынча 997 сылтан Максим Кирович Аммосов Нам улуугар олорор аймахтарын ааттарынан стипендия олохтоммута сыл бастыҥ үөрэнээччилэригэр бэриллэр. Оннук быйылгы юбилейдаах сылга Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын сыл бастыҥ үөрэнээччинэн ааттанна Маркова Люба, ахсыс кылаас үөрэнээччитэ. Оскуола юбилейдаах сылларыгар эмиэ биһиги сыл бастыҥ учуутала диэн учууталга эмиэ стипендия олохтоохпут. Ону бүгүн үһүс стипендияны тутан оскуола педсоветынан быһаарыллан Мухина Мария Ивановна быйылгы сылга үчүгэй көрдөрүүтүн иһин. Өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Люба Маркова, пожалуйста, кэлэн ыларга Бука бары дьоллоох буолун. Гуманитарнай циклга сыл бастыҥ үөрэнээччитэ диэн Улуу сэрии кыттыылааҕа буойун учуутал Алексей Иванович Слепцов дьиэ кэргэттэрин аатыттан анал стипендияны туттарарыгар ыҥырабыт историческай наука кандидатын Платон Алексеевич Слепцову. Үөрэммит оскуолабын, үөрэппит учууталларбын Туох баар үөрэнээччилэри уонна бу манна кэлбит бар дьоммун бу биһиги оскуолабыт үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхпиттэн астынан туран, долгуйан туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһиги аҕабыт улуу уоттаах сэриигэ баҕаран кэлэн баран сэриигэ барар диэри Түбэ начальнай оскуолатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Онтон кэлэн баран сааһын тухары бу саха эдэр ыччата оҕото үөрэххэ сырдыкка билиигэ тардыһарыгар күүһүн харыстаабакка үлэлээбитэ. Онон биһиги бука бары кининэн киэн туттабыт. Онон мин бүгүн астынан тураммын бу кини аатынан стипендияны Игнатий Ахсыс класс А кылааһын үөрэнээччитэ Игнатьева Мусаҕа, Мусяҕа лучший ученик по гуманитарным предметам диэни туттарбын көҥүлээн. Сыл бастыҥ алыс үһүө кылаас үөрэнээччитэ Георгий Игнатьевич Слепцов аатынан анал стипендияны туттарарыгар ыҥырыллар оскуолаҕа үөрэтэр үөрэх чааһа сэбиэдиссэйигэр Екатерина Спартаковна Петрованы. Юбилей күнүнэн эҕэрдэлиибин. Ольга Георгиевна бүгүн кыайан кэлбэтэҕинэн сибээстээн бу үтүө миссияны миэхэ туттарбытынан мин билигин долгуйан тураммын биһиги ветеран учууталбыт Георгий Игнатьевич Слепцов аатынан премияны «Лучший выпускник начальных классов» диэни төрдүс кылаас үөрэнээччитигэр Прокопьева Любаҕа туттарарбын көҕүллээн. Күндү доҕоттор, учууталлар, урукку үөрэнээччилэр уонна манна бу юбилейга кэлбит табаарыстары барытын эҕэрдэлиибин. Бу биһиги Хатырык оскуолабыт юбилейын сибээстээн уруккута бу Хатырык оскуолата сэттэ кылаастаах этэ, мин үөрэнэрбэр. Ону хайдах уруккута узел курдук этэ. Түбэ оҕолоро Арбын, Көбөкөн, Модут оҕолоро манна кэлэн үөрэнэллэр этэ. Ол онно үөрэнэллэн отон бу кэмҥэ элбэх исписэлиистэрэ бааллар, выпускниктар. Ол истэригэр мин манна ахтан ааһым этэ бииргэ олоробут Сипсей Иван Иванович, Суздова Александра, Ильина Мотя уонна Петрова Петрова Марина Матрена Васильевна бу бааллар туран көрдөрүҥ эрэ биир эрэ буолуо. Маалса туран эрэ турун турун. Ити ити буквары манна Намҥа олохтоох республикаҕа биллиилээх дьоннор буола үүммүттэрэ бу Хатырык оскуолаттан. 1905 сыллаахха сэттис кылааһы бүтэрээри сылдьаммын республикаҕа мин саахымакка, этос-дуобакка чемпионнаабытым. Ол кэнниттэн биир доҕорум даже намтан да чемпион буолар. Бу юбилейнай сибээстэн, бу Хатырык оскуолатыгар мин ааппынан сибээстээн приз Пестрякова диэн чемпион тула ааттаммыта. Онно дуобакка чемпионат бэриллибит, это ыытыллыбыта. Онно чемпион первый приз, это первый чемпион на мое имя диэн ааттанна. Ол уолу өссө да көрө иликпин, Дьоскуос ким диэн да, Дьяконов Стасик диэн бар да. Бары аамастан көрөн, эн кырдьык чемпионнаатыҥ да, дубакка. Хастан хас очкон ыллыҥ, а? Элбэхтэн элбэҕи Кырдьык, дьиҥ курдук тохтообут. Ол иһин бу киниэхэ туох туттарабын, кинигэ дуобат туһунан алдьархайдаах ловушкалар, комбинациялар диэн олох бу кинигэни ааҕан туохтуохтаахын уонна бу кинигэр 5 мөөх хаччынан приз бэрэбин. Уонна бу оскуола музейыгар ол чемпионатым туһунан бу дипломун илдьэ сылдьыбытым. Бу бэйэтин саарам алды. Ону музей директорыгар туттарарбын көҥүлээн. Уонна фотокарточкам бэйэм үлэм туһунан Сыанаҕа ыҥырабыт Саха Республикатын наукаларын академиятын гуманитарнай чинчийии институтун аатыттан Захарова Надежда Васильевнаны. Надежда Васильевна билигин олоҥхо отделын алын научнай үлэһитэ буолан үлэлии сылдьар. Күммүт үтүө киэһэнэн тапталлаах оскуолабыт өрөгөйдөөх бүлүүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна бириэмэ ыгыбынан сибээстээн бу сахалыы саҕалаах сайдарын туһугар, сахалыы куттаах туругурарын туһугар бу маннык бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт институт аатыттан. Сахабыт норуотун уус-уран айымньытын саамай чыпчаалын олоҥхону уонна быһаарыылаах кылгас тылдьыты бэлэхтиэхпитин баҕарабыт саха тылын кабинетыгар кабинетын салайааччытыгар Екатерина Спартаковна Петроваҕа. Маннык үөрүүлээх быһыыга-майгыга мин бэйэм үөрэппит учууталбар Семен Никифорович Ивановка кинигэбин бэлэхтиэхпин баҕарабын. Бу кинигэ Иннокентий Пухов аатыгар Махтал. Билигин тыл бэриллэр биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээбит Петр Кириллович Черепановка. Күндү Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, күндү Хатырык орто оскуолатын педагогическай коллектива уонна үөрэнээччилэрэ, убаастабыллаах ыалдьыттар, күндү доҕоттор! Бу кырдьык Нам улууһун биир саамай биллэр-көстөр хоту өттүгэр өттүнээҕи ыччаттары олох сирдигэр таһаарбыт, үүннэрбит Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын 75 сылын туолбут өрөгөйдөөх юбилейынан истиҥник, итиитик эҕэрдэбин тириэрдэбин. Номнуо 35 сылла буолбут. Мин биһиги кэргэмминээн манна кэлэн үлэҕэ анаан университет кэнниттэн бэйэбит үлэбит биографиябытын саҕалаабыппыт. Манна 14 сыл устата биһиги үлэлээбиппит. Онон мин наһаа кэргэмминээн киэн туттабын үөрэппит оҕолорбутунан уонна бииргэ үлэлээбит дьоммутунан. Биһи бэйэбитин дьоллоох дьонунан ааҕабыт. Кырдьык даҕаны бу маннык аламаҕай, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах элбэх ыччаты иитиппитин уонна маннык түмсүүлээх коллективы кытта бииргэ үлэлээбитим. Мин бииргэ үлэлээбит дьоммор уонна нэһилиэгим төрөппүттэригэр биһиги үлэлиир кэммитигэр уонна мин особенно салайар үлэ оскуола директор биир кэммэр көмөҕүт аҕас дууһаҕыт иһин барҕа махталбын тириэрдэбин. Баарыан этэ коллектив Урукку сэтини ылсыбакка, өссө даҕаны итиэппиттэрин курдук ситиһиилээхтик, киэҥ далааһыннаахтык үлэлии турарыгар. Бу оскуола выпускниктара өссө даҕаны бу оскуоланы аатырда туралларыгар. Бу оскуолаттан өссө даҕаны Дугинова, Уварова курдук металлистар тахса туралларыгар. Бу оскуолаттан өссө даҕаны бүтэрбит оҕолортон элбэх норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ уонна биллэр-көстөр учуонайдар үүнэ тураллар. Дьоллоох буолуҥ, туйгун доруобуйа, эйэҕэ тосхойдун. Потом уонна мин манна эмиэ бэйэм кыра символическай дьиэ кэргэммит символическай бэлэхтээхпит. Быйыл Муниципальнай тэриллиилэр бары бэйэлэрин гербаларын буланнар хайдах эрэ бэйэбит эрэйдээх, сордоох буоллубут аны дьыала былаахха хаалла. Мин ону отон ити Абыйга администрация үлэлиир быһыытынан эмиэ билэбин. Оруобуна ити ылыммыт герба курдук эскиз Абыйга биһиэхэ конкурска киирээччибитэ. Дьикти баайы. Оруобуна үкчү только исполнителя эмиэ биһиэнэ Абый олохтооҕо киһитэ. Онон икки маннык туох көрүүгэ геологическай совет көрүүтүгэр киирэ сылдьыбыта. Биһиэнэ хойутаабытын быһыытынан, конечно, эһиэнин бастаан ылбыттара. Потом биһиэнэ буоллаҕынан лаппа уларыйан, билигин атын соҕус дьүһүннээх гербалаахпыт. Ол гербаны буоллаҕынан ким Нам колледжын студентката уруһуйдаабыта. Ол конкурсу кыайан геологическай советына бэргэнэн бэргэнмитэ. Мин итини тоҕо этэбин Тоҕо эрэ бу Нам сирэ уонна Абый сирэ ити кубаннан, кыталыгынан сибээстэһэннэр хайда эрэ уруулуу курдуктар дии саныыбын. Онон бу бу туох Үрүҥ Хайа гербата баар, эмблемата, герба диэмата икки кыталык манна бу маны Кэм аан аан көрөрүм барыта мугу үчүгэй баайы олохтоох мрамор иһиттэн наа булуллар. Ону ол олохтоох мрамортан бу международный конгресс буолан ааста соторутааҕыта мраморнай изделиелэр кэннэ онно оҥоһуллубут бу биир этэх маннайгыларга этэх оҥоһуллубут. Ону мин бу бэйэм үлэлээбит баар суох дьолбон булбут оскуолабар бэлэхтиирбин көҥүллээх. Дьэ, күндү табаарыстар, выпускниктар эҕэрдэлэригэр киирэбит. Сыанаҕа ыҥырабыт Хатырык орто оскуолатын 1935 онус сыллардааҕы бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитин, Нам улууһун ветераннарын сэбиэтин председателин Матрена Васильевна Петрованы. Пожалуйста. Уосталлах бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйүнэй мероприятие кыттыылаахтара Хатырык сэттэ кылаастаах оскуолатын биэһэн биэс уонна биэһэн алта сыллааҕыта бүтэрбит 1948 уонна 1949 биэһэн сыллааҕы выпускниктарын аатыттан эһигини бу өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин тириэрдэрбин көҥүллээт. Дьэ доҕоттор, биһи бүгүн манна кэлэн эдэр сааспытын, ол кэмнээҕи олохпутун-дьаһахпытын санаан ыллыбыт. Онно ахтан ааһабын ааспыт оҕо сааспын. Хаһан даҕаны, хайдах даҕаны буолуо суохтааҕын билэ-билэбин саас аайы, сайын аайы отон буолан оҕо сааһым чэчирии үүнүөҕүн баҕарабын диэн ити эдэр поэт Иван Мигалкин хоһоонунан биһиги олус долгуйан туран оҕо эдэр чэгиэн сааспытын санаан эһигини кытта бу үөрүүнү тэҥҥэ үллэстэ кэллибит. Бу туох баар баҕа санаабытын барытын түмэн, сүрдээх үчүгэйдик үбүлүөйгэ эттилэр. Олорго барытыгар кыттыһан тураммыт бу икки үөрэх сылыгар 29 оҕо үөрэммититтэн билигин тыыннаах ол гынама сорохтор доруобуйаларын өттүнэн кыайан манна кэлэр кыахтара суох 13 выпускник хаалла. Ол 13 выпускниктан бүгүн манна баар 5 выпускник. Баар ити билигин аҕай мин иннибэр тыл эппит Саха Республикатын үтүөлээх геолога Цветной металлургия министерствотын СССР цветной металлургиятын туйгуна Иван Петрович Пестряков. Ити чемпионнаабытын туһунан биһи оччотооҕуга улаханнык билбэт этибит, ону биир түгэҥҥэ манна мустаманан уолбут мин чемпион этим диэн эппитигэр үөрэн эҕэрдэлээбиппитин өйдүүбүт. Бүгүн манна баар уһун сылларга сэбиэскэй үлэҕэ үлэлээбит Үс оҕотун үрдүк үөрэхтээбит, олох бары туох баар кыһалҕатын барытын модун санаатынан туораабыт или Матрена Прокопьевна Ильина. Бүгүн манна баар өр сылларга нуучча тылын үөрэппит. Баҕар бары күлүөхпүт уонна ону ханыы сылдьыахтара диэммит биһи киниэхэ бэйэтигэр эрэ алтыс кылааска сылдьан хайдах нууччалаабытын бэйэтигэр эрэ этэбит. Оттон хайдах курдук кини нуучча тылыгар бу үөрэммит оскуолатын үөрэнээччилэрин уһуйбутуттан биһиги киниэхэ махтанабыт. Бүгүн манна баар медицина Саха Республикатын медицинатын үтүөлээх үлэһитэ өр сылларга биэһэнтэн тахса сыл устата медицинаҕа үлэлээбит Аан маҥнай санаан көрүн, оччотооҕу кэмҥэ таастаах курдук ыраах сиргэ быраҕыллан баран, иһигэр оҕото өлбүт ийэни сахалыы быһаҕынан эпэрээссийэлээн быыһаабыт фельдшер Александра Никентьевна Суздалова турарын баһаалыста көстүн иккиһин. Бүгүн биһи олус долгуйан тураммыт оскуолабытын оскуола педагогическай коллективин, техническэй үлэһиттэрин, төрөппүттэрин, манна кэлбит күндү мааны ыалдьыттары, үөрэнээччилэри бука барыбытын өссө төгүл ол ыраах кэмнээҕи выпускниктар ааттарыттан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран эһиги. Выпускниктаргыт норуот хаһаайыстыбатын араас салааларыгар үлэлиир выпускниктаргыт эһиэхэ тирэх буолан үлэҕитигэр-хамнаскытыгар өссө даҕаны инники өттүгэр угуйа турдун, үлэҕитигэр ситиһиини, олоххутугар дьолу-соргуну, саамай главное бөҕө доруобуйаны баҕаралларын тириэрдэрбин көҥүллэр. Тыһыынча 957 61 сыллартан Татьяна Афанасьевна Куличкина тыл бэриллэр педагогическай үлэ ветерана, билигин кини Дьокуускай куоракка пенсияҕа олорор. Татьяна Афанасьевна Хатырык оскуолатын 1957 сыллаахха бүтэрбитэ. Билигин сыанаҕа көрсүн, 57 сыллаах Хатырык выпускницатын Татьяна Афанасьевна Куличкинаны. Элбэх эдэр ыччаты үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйбут ытык-мааны оскуолабыт 75 сыллаах юбилейынан барыгытын итиитик истиҥник бастакы выпустар 1957 сыллаахтар ааттарыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Биһиги сэрии иннинэ төрөөбүт кырачаан оҕолор сэрии кэнниттэн үөрэнэ киирэммит сүрдээх мөлтөх таҥастаах аптах да буолларбыт үөрэххэ тардыһан үөрэнэммит 57 сыллаахха 18 оскуолабыт оскуоланы бүтэрбиппит. Бу 18 киһиттэн биһи саамай биһиэхэ премьер буолар дьоннорбутун көрөммүт, кинилэргэ көҕүйэммит, 10 киһибит учуутал буолбута. Биэс киһи үрдүк үөрэхтээх, биэс киһи специальнай анал үөрэхтээх. Түөрт киһибит культура үлэһиттэрэ буолбуттара. Түөрт киһи буолҕана арааһынай эмиэ наадалаах специальностарга үөрэнэн үлэһит буолбуттара. Билигин бары биһиги эбэ эһэ буолан олоробут. Эһиги ортоҕутугар биһи гына кытта бииргэ үөрэммит дьүөгэбит, одноклассницабыт Матрена Николаевна сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлии сылдьарыттан биһиги киэн туттабыт уонна үөрэбит. Биһи саҕана директордаабыт Петр Афанасьевич Марков оскуола инникитин туһунан сүрдээҕин өрө көтөҕүллэн туран биһиэхэ кэпсиирэ. Кини ыралаабыт ырата, баҕарбыт баҕата оруобуна бу оскуола бу үөрэх хараҥа буолан сандааран турарыттан биһиги олус үөрэбит. Биһигини ис дуолларыттан үчүгэйдик үөрэппиттэрэ Иван Михайлович Кривольницын сахатын үөрэтэрэ. Кини олус үчүгэйдик ыллыыра уонна аккордеоҥҥа оонньуура, бүтүн школа хорун салайара. Күкүр Уус диэн драманы олор олус үчүгэйдик эмиэ оонньоон көрдөрөллөрө, ити кини үлэтин түмүктэрэ. Биһигини үөрэппиттэрэ физкультураҕа Николай Филиппович, Иван Кириллович, биһиги син балайдылааппыт оҕолор оскуола аннынан олус хаҥкылыырбытын сөбүлүүр этибит. Аны кыһыны быһа гимнастическай гимнастикаҕа үөрэнэммит Николай Филиппович төрүт бириэмэтин харыстаабакка биһигини үөрэтэрэ. Саас буоллар эрэ хатыҥнар быстарынан хайыһардыыр этибит. Уонна оройуоҥҥа киирэммит гимнастикаҕа, хайыһарга күрэхтэһэр буоларбыт. Биһиги учууталларбыт бары даҕаны үрдээх эрчимнээх, оҕолорго үчүгэй сыһыаннаах Лазарь Александрович, Тит Иванович, Елена Филипповна, Валентина Михайловна, онтон да атыттар бары олус кыһаллан үөрэтэллэрэ. Биһигини ахсыс уонна тохсус кылааска колосубаттаабыт Елена Филипповнаҕа биһи махталбытын тиэрдэммит кыракый бу бэйэбит баҕа санааларбытын суруйдубут уонна бутуттан кыратык ааҕан иһиттэрэбит. Күндү учууталбыт Елена Филипповна ахсаан уустук суоттааһынын алыс кыһаллан үөрэтэриҥ, эйиигии эйэҕэс майгыгынан өрүү үтүөҕэ такайаргын махталын ахтабыт уонна кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээҥ. Онус кылааска профсоюзтаабыт сүрдээх энергичнай, ирдэбиллээх учууталбыт Валентина Михайловнаҕа эмиэ анал сурук уонна подарок туттарарбыт. Мантан эмиэ кыракый ааҕан иһитиннэрэбин. Киһи буолар кэрэтин, эйэҕэс майгы сиэрдээҕин, доҕордоһуу тулхадыйыа суохтааҕын, өйбүтүгэр-санаабытыгар, сүрэхпитигэр-быарбытыгар иҥэрбит үтүө-мааны учууталбытыгар Валентина Михайловна махтал буоллун. Кини доруобуйата кыайбатынан кыайан кэлбэтэҕэ, ону тиэрдиэхпит. Уонна биһиги первый выпустар ааттарыттан кыракый Маннык сырдык, ыраас, маннык сырдык үчүккиэн оскуолаҕа оҕолор куруутун үөрэ-көтө үөрэнэн, доруобайдык сылдьан, 21 үйэҕэ атын омуктардыын алтыһа дьоллоох буолуҥ, бары соргулаах буоллуҥ. 1948 сылларга выпускниктар ааттарыттан Матрена Васильевна Петрова оскуола библиотекатыгар олус сэдэх, билигин Кыайыы 60 сылыгар анаммыт олус интириэһинэй кинигэлэри биһиэхэ бэлэх туппутунан киниэхэҕэ махталбытын биллэрэбит. 1962-66 сыллардааҕы выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлииргэ сценаҕа ыҥырабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах киһитин, Российскай Федерация налоговай инспекциятын үһүс рангалаах советнигын Римма Степановна Варламованы. Пожалуйста. 1966 выпуск. Күндү хатырык олохтоохторо уонна босхолону бүтэрбит үөрэнэ үлэлии сылдьар ыалдьыттарга барыгытын бу дьоро киэһэннэн эҕэрдэлиибин көҕүллэр. Биһиги 66 сыллааҕы выпустар икки кылаас бүтэрбиппит. 65 сыллааҕы бүтэриэхтээх дьону биһи күһүн тохсус кылааһы бүтэрбиппитин онуһу бүтэрбиппитин кэннэ эһиги эһиил үөрэн өссө үөрэнээт диэбиспиттэрэ. Ону туох диэхпинэ үөрэммиппит. Бу оскуолаҕа биһи үөрэнэммит бары кынаттанан араас дойду араас муннуктарыгар бараммыт үлэлээн үөрэнэн бу билигин пенсияҕа таҕыстыбыт. Оны орохторбут үлэлии сылдьаллар, орохторбут буоллаана уже заслуженная пенсия олорон эдэр ыччаты иитиһигэ көмөлөһө сылдьаллар. Мин барыгытыгар үтүө доруобуйаны, дьолу-соргуну, ыччаттаргыт кэнэҕэски ыччаттаргыт өссө үөрэхтээх, туох дьон буоллунар, хатырык аатын ааттата турдунар диэн баҕаран тураммыт бу оскуола музейыгар биһи бэйэбит туохпутун выпустар музейыгар буолбутун туттарбын көҕүлээн. Манна тиллибиккэ биһини кытта бииргэ үөрэммит учталлар билин уже заслуженный учталлар буолбуттар. Ол курдук кем Людмила Людмила Николаевна, Альбина Алексеевна, билигин ити бары грамота туттулар Ольга Георгиевна уонна Ольга Георгиевна, Альбина Алексеевна дьиэ кэргэттэрэ буоланнар стипендиат анаабыттарыттан биһиги киэн туттабыт. Бары долоһоргуну. Уонна өссө мин бииргэ үөрэммит табаарыспар тыл биэрэбин. Түгэнинэн туһунан манна мустан коллектив чилиэннэрин, үөрэнээччилэри, выпускниктары оскуолабыт 75 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кыра кылааска үөрэппит бастакы учууталбытын Винокурова Матрена Максимовнаны эмиэ истиҥник итиитик кини үөрэппит оҕолорун ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ баҕарабыт бастакы учууталбытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, элбэх үөрүүнү, олох уһун сылларын уонна бу күн сиригэр туох баар кэрэни, үчүгэйи уонна сырдыгы. Ону итинник истиҥ тыллары этэн туран киниэхэ биһиги сэмэй бэлэхпитин уонна эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт. Баһаалыста, Матрена Алексеевна. Сивцева, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Терентий Замятин премиятын лауреата, 1969 сыллаах выпуск. Бэлэмнэнэр 1972-76 сыллар. Үтүө мааны күнүнэн бу да мустубут үтүө мааны дьоммут. Оскуолабыт өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн сахалыы сайаҕастык, урааҥхайдыы ураннык, нөрүөн нөргүй. Олох киэҥ аартыгар сирдэн киллэрбит убаастыыр, ытыктыыр учууталларбытыгар уруй-айхал этэбит. Юбилейдаах оскуолабыт өссө даҕаны аата ааттана, уруйдана туруохтун. 1972-76 сыллардааҕы выпускниктара ааттарыттан эҕэрдэлииргэ тыл барар Нам улууһун үлэлээх буолуу киинин директорыгар Владимир Игнатьевич Поповка 1972 сыллаах сыллаах выпуск. Күндү миин үрэппит учуталларбын, педколлективы уонна бараа сылларга бүтэрбит выпускниктары бу юбилейдаах дьоро киэһэннэн эһигини барыгытын ис сүрэхтэн 72 сыллаах выпуск аатыттан илиилик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһиги 72 сыллаахха аамастан 30 буолан бүтэрбиппит, ону ровно 15 кыыс, 15 уол этибит. Онтон билигин үксүбүт бу Нам улууһугар баарбыт, Намҥа уонна бу туохха Хатырыгынан, Көбөкөннөн баарбыт. Ол саҕана Көбөкөн, Модут, Түбэ, Арбын оҕолоро бары кэлэн манна бииргэ үөрэнэр Вот. Ону этэн тураммын, холобура биһиги үгүстэрбит кыргыттарбыт бу быйылгы дьылынан, былырыыҥҥы дьылынан үксүбүт пенсияҕа таҕыстылар, кыргыттар, дьайылар өссө тахха иликпит. Уонна бу өрөгөйдөөх дьылна юбилейынан эһигини бу барыгытын ис сүрэхтэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин, бары дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Маны этэн тураммын биһиги онтон бу 72 сыллаах улуус аатыттан Бу школаҕа бэйэбит материальнай бааза доҕоргуйун туһугар сэмэй бэлэхпитин туттарабын көҥүллэр. Маны этэн туран өссө биһиги бэҕэһээ кэпсэппиппит дьарыктаах буолуу киинин администрациятын аатыттан бу эһиги бу үөрэппит оскуолабытыгар Быйылгы дьылга биир квотаны таһынан эһиэхэ биир волонтерскай биригээдэни үбүлүүргэ диэн итиннэ ылынан турабыт. Ол таһынан нэһилиэнньэ благоустройствотыгар эмиэ дьарыктанарга диэн биир биригээдэни эмиэ бу үлэтэ суох дьоннору үбүлээн тураммыт, биһиги хамнастаан тураммыт эмиэ тутарга диэн быһаарынныбыт. Маны дэн туран, оттон бу хэттуот сыллаахха биһиэхэ эдэркээн баҕайы учуутал кэлбитэ. Тохсус кылааска биһигини үөрэппит Антоновска, биһиги классный руководствобут. Онно биһиги махтал баһыыба тылларбытын этиэхпитин баҕарабыт. Уважаемый Петр Кириллович, от всей души поздравляем вас с юбилеем родной школы. Желаем вам и всей вашей семье благополучия и взаимопонимания, крепкого здоровья, любви и счастья. Пусть с опозданием в 33 года, но признаемся сегодня с искренней благодарностью, что помним всегда, как вы были постоянно в заботе знаний больше дать ученикам. С каждым годом мы все больше понимаем, дорогой наш учитель, что вы тепло и свет наших школьных лет. И с пожеланием всего наилучшего доброго выпускники 72 года. Петр Кириллович, пожалуйста, вы именной. Петр Кириллович. Өссө төгүл эһигини барыгытын юбилейынан. 1977 аҕа 11 сыллардааҕы выпускниктар ааттарыттан. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Модут нэһилиэгин Төлкө дьиэ кэргэн киинин салайааччытыгар Мария Ивановна Шапошниковаҕа 1976 сыллааҕы выпуск. Бэлэмнэнэллэр 1982-86 сыллардааҕы выпусктар. Үтүө мааны дьоро киэһэннэн, оскуолабыт үбүлүөйүнэн итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит эһиэхэ Хатырык нэһилиэгин олохтоохторугар, урукку сыллааҕы оскуола выпускниктарыгар уонна бүгүҥҥү оскуола педколлективыгар, үөрэнээччилэригэр уонна төрөппүттэригэр бу Хатырык сирин оскуолатын 1996 сыллаахха ахсыс кылааһын, 1978 сыллаахха 76 сыллаахха бырастыгынан, 1978 сыллаахха онус А, онус Б кылаас үөрэнээччилэрин ол сыллардааҕы выпускниктар ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Көҥүллээх бүгүҥҥү дьоро киэһэ биһиги бүгүҥҥү үлэлии-хамсыы сылдьар Хатырык нэһилиэгин Максим Кирович Аммосов аатынан оскуолатын коллективыгар бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын. Итии истиҥ махтал дириҥ махталбытын тириэрдэбит. Бу сылларга биһигини оскуолаҕа үөрэппит учууталларбытыгар, оскуолабыт директорыгар Петр Кириллович Черепановка, Анна Кирсановнаҕа, Матрена Николаевнаҕа, Дарья Григорьевнаҕа, Дьэ уонна элбэх-элбэх биһи бары учууталларбытыгар биһи эһигини куруутун ахтабыт, саныыбыт, уонна наһаа күндүтүк саныыбыт. Уонна бэйэбит туспа истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдиэхпитин баҕарабыт биһиги кылааспыт салайааччыларыгар. Ахсыс уонна онус А кылаастары бүтэттэрбит Татьяна Игнатьевна Аммосоваҕа уонна онус Б кылааһы бүтэттэрбит Дарья Николаевна Максимоваҕа. Биһи кинилэргэ бүгүҥҥү дьоро күнүнэн бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Баһаалыста баар буоллаххытына тахсабыт диэн көрдөһөбүт. Татьяна Геннадьевна, биһигини кытта постоянно бииргэ сылдьар. Бу сыл биһи бүтэрбит оҕолор чисталары. Бу оскуоланы тэбиппит 25 сыл 2 сыллаах халбыппыт. Ол тухары хас биирдии оскуола буола биһи көрсөбүт, но Татьяна Геннадьевна постоянно биһиги кытта балааччы. Бүтэрэн кэлэммит, бу Хатырык нэһилиэгэр ситии-хотуу аттестатын тутарбыт. Онно биһиэхэ биир саамай улахан төһүү күүһүнэн буолбута бу нэһилиэккэ урукку сылларга үлэлээбит интернат. Бу интернакка олороммут биһи бары биир дьиэ кэргэн буолбуппут. Уонна бу 25 сыл тухары чисто бары бииргэ сылдьабыт. Хайа баҕарар бу нэһилиэккэ киирдэхпинэ бэйэбит дьиэбитигэр киирбиппит курдук кылааспыт оҕолоругар киирэн иһэбит. Ол иһин биһи бүгүн улахан-улахан махталбытын эмиэ ахта саныыр үтүө-мааны киһибитигэр Кэлэн иһэр Улуу Кыайыы 60 сылынан, бүгүҥҥү оскуола 75-тээх юбилейынан эҕэрдэлээн тураммыт сэмэй бэлэхтин туттарыахпытын баҕарабыт Никита Михайлович Дьяконовка, биһиги интернаппыт сэбиэдиссэйигэр. Уонна эҕэрдэлиибит биһиги интернаппыт коллективин нянечкаларбытын, воспитателларбытын. Барыска барыскайы ситиһиини баҕарабыт. Тыл бэриллэр 1982 86 сыллар сылларга сценаҕа ыҥырыллар Леонид Алексеевич Слепцов Саха Республикатын главнай хирурга 1985 сыл выпуһа. Күндү биһигини үөрэппит учууталлар, үөрэнээччилэр манна кэлэн үөрүүлээх күҥҥэ мунньустан олорор ыалдьыттар. Бүгүҥҥү биир үөрэммит тапталлаах оскуолабыт 75 сылынан биһиги 1985 сыллааҕы выпустар ааттартан уонна итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Баҕарабыт эһиэхэ бу үөрэх бу үөрүүлээх күнүнэн туһанан баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри. Мин билигин ахтан ахтан ааһыппын баҕарабын. Биһиги бастакы кылааска үөрэппит учууталбытыгар Матрена Алексеевна Винокурованы кини биһиги истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Уонна биһи кылаас бастакы кылаас водугар биһи тапталлаах биһи билигин саны ааттыбыт ийэбитигэр Светлана Ивановна Черепановнаны Онно мин аат дипломатым күһүннэр туһанан махтанан тураммын Дарья Георгиевна Едрихинскаяны, Анна Кирсановна Романованы уонна бииргэ үөрэппит бары учууталларбын ис сүрэхпиттэн махтанабын. Биһигини үөрэтэн бу үрдүк олоххо уһун олохпутугар сирдээбиккитигэр, кынат биэрбиккитигэр. Билигин үлэлиир бу оскуола коллектива онон истэн аһардаха бары эдэр бары үлэһиттэр. Бу эдэр үлэ коллективка, оскуола коллективыгар баҕарабын куруук маннык таһаарыылаахтык өссө төгүл эдэр ыччаты инникигэ сирдээн сайыннаран сирдииргитигэр бу биһиги Максим Кирович Томосов аатын куруук ааттата тураргытыгар баҕарабын уонна оскуола оҕолоругар самый главный дьулуурдаах, кытаанах, баҕалаах үрдүк үөрэҕи. Онон билигин тылы биэрэрбин көҥүллээн 86 сыллааҕы выпуск аатыттан. Күндү ыалдьыттар, үтүө оҕолорум, учууталларым, эһигини бу үөрүүлээх күҥүнэн ититиини эсэрдээн тураммын бу Леонид эппит инники тылларыгар суобар 100% эрэ кыттыһабын. Уонна бу түгэнин туһаммын туһанаммын үөрэппит онус кылааһы учууталбытыгар Людмила Попова кыра сэмэй бэлэхпитин туттарыахпын баҕарабын. Баата Людмила санаа аҕалар. 1987 91 сыллардааҕы выпускниктар ааттарыттан эҕэрдэлииргэ сыанаҕа ыҥырабыт Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын преподавателин Дора Григорьевна Корякинаны 1987 сыллааҕы выпуск. Бэлэмнэнэллэр 92-96 сыллаах. Үтүө дьоро күнүнэн бүгүҥҥү ыалдьыттар, биһигини үөрэппит учууталларбыт, төрөөбүт оскуолабыт бу өрөгөйдөөх юбилейынан 75 сылын туолбутунан итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт төрөөбүт оскуолабытыгар бу билигин биһиги биһигини үөрэппит учууталлар бары бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор кинилэргэ самое главное доруобуйаны уонна олохторугар дьолу-соргуну. Билиҥҥи үлэлии сылдьар педколлективка үрдүк кирбиилэри уонна чыпчааллары ылалларыгар баҕарабыт. Өссө даҕаны айымньылаах үлэни. Уонна бэйэбит кыра сэмэй бэлэхпитин онно ревизионнай комиссияҕа туттардыбыт. Этил, бу киһи этиллибит бары эҕэрдэргэ кыттыһан туран, биһи тыһыынча тоҕустаах унаал выпускниктар ааттарыттан маҥнайгы учууталбытын Матрена Алексеевна Винокуровна итиитик истиҥ туран бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпын баҕарабын. Барыстар. Выпускниктар эҕэрдэлэрин иһиттибит, бэлэхтэрин туттубут, үөрдүбүт, көттүбүт. Мантан киэһэ 92, 96, 96, 2001, 2002, 2004 сыллардааҕы выпускниктар эҕэрдэлэрин, махталларын, сэмэй бэлэхтэрин тутуохтара оскуолаҕа бэлэҕи тутар анал комиссия. Мин бүгүн үөрдүм, долгуйдум, эйиэхэ саҥаттан эргиллэн, дорообо, кэпсээ дуу сонуҥҥун, кырдьаҕас тапталлаах оскуолам. Саамай улахан түннүктээх, саамай улахан дьиэ, санааҕа саамай үйэлээх, саамай кэрэ бэлиэ. Үөрэнээччилэрбит, учууталларбыт Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын 75 сааһыгар аналлаах үөрүүлээх чааһа түмүктэнэр. Мантан киэһэ араас кэмҥэ бүтэрбит, үлэлээбит дьоммутун көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ иһирэх биэчэрбитигэр ыҥырабыт.